皆さん、こんにちは。本日は JICA 横浜主催イベント、ショートフィルムトリップto スーダン&ウガンダをご視聴いただきましてありがとうございます。ここからおよそ1時間半、実施してまいります。このイベント、最後までお楽しみいただければと思います。本日進行を務めます MC のリベカです。どうぞよろしくお願いいたします。この JICA なんですが、ジャパンインターナショナルコーペレーションエージェンシーの略で、日本語では独立行政法人国際協力機構と言います。日本の政府開発援助 ODA を一元的に行う実施機関として、開発途上国への国際協力を行っている機関です。今回のこのイベントは、ショートフィルムを通して途上国の多様な文化や世界観に対する理解を深めることを目的として実施してまいります。さて、昨年の3月に開催した JICA 横浜ショートオンライン上映&トークイベント、ショートフィルムトリップトゥモロッコ、さらには昨年8月のショートフィルムトリップトゥ南スーダンに続いて、JICA 横浜さんとの3回目のコラボレーションイベントとなります。今回はスーダンとウガンダにフォーカスして、スーダンのショートフィルム、そして1972年、ウガンダの政府によって行われたアジア系移民追放政策に関するドキュメンタリーフィルムを上映いたします。トークセッションでは、スーダン、ウガンダ出身の留学生の方にご参加をいただいて、スーダン、そしてウガンダの等身大の文化や、また今の生活などを皆さんに知っていただける機会を設けていきたいと思います。さて、本日ですが、YouTube の概要欄にはアンケートフォームをご用意しております。イベント終了後、ぜひアンケートのご協力もお願いいたします。それではまず、本イベント主催者の JICA さんより、JICA 研修業務課長の西野入由美子さんにご登場いただきまして、開会のご挨拶をしていただきたいと思います。それでは西野入さん、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。JICA 横浜センター研修業務課の西野入と申します。皆様、こんばんは。本日はショートフィルムトリップto スーダン&ウガンダにお集まりくださり、ありがとうございます。映画鑑賞会を始めるにあたり、一言ご挨拶申し上げます。この映画鑑賞会は、JICA 横浜が受け入れている JICA 留学生の出身国に関する映画作品の上映を通して、それぞれの国の文化や生活の様子、さらに社会が抱える課題などをお伝えするとともに、私たち日本人や日本社会にもつながる共通のテーマを、JICA 留学生と意見交換し、共に考える機会としたく企画いたしました。これまでに、モロッコ、南スーダンを取り上げ、今回は3回目となります。本日はスーダンとウガンダに関する映画を上映し、こちらには今、日本の大学院で学んでいる2人の JICA 留学生をお招きしています。また、この映画鑑賞会では、特にアフリカに関する映画を取り上げていますが、これは JICA 横浜センター、横浜市、そしてアフリカの深い関係があるためです。昨年8月に第8回アフリカ開発会議 TICAD8 が北アフリカのチュニジアで開催されました。TICAD とは東京インターナショナルカンフェレンス・オン・アフリカン・デベロップメント、アフリカ開発会議の略で、アフリカの開発をテーマとする国際会議です。1993年以来、日本政府が主導し、国連開発計画、世界銀行、アフリカ連合などと共同で開催しています。2008年には第4回会議がここ横浜で開催され、2013年、2019年にも横浜の地で開催されてきました。2025年にはまた日本で開催される予定になっています。今日の鑑賞会をきっかけに、スーダン、ウガンダ、そしてアフリカへの日本の協力にも関心を持っていただけましたら大変嬉しく思います。映画上映の後には
スーダン、ウガンダから来日している JICA 留学生とのトークセッションを予定していますので、ぜひ皆さんご参加ください。どうぞよろしくお願いいたします。西典さん、ありがとうございました。それでは最後までどうぞよろしくお願いいたします。さて、本イベントを JICA さんと共に開催するショートフィルムフェスティバル&アジア。毎年6月に東京都内の各会場とオンラインで開催をしているアジア最大級の国際短編映画祭なんですが、毎年およそ120の国と地域からなんと6000本以上のショートフィルムが集まる、そんな映画祭なんです。今回はこれまで出会ってきたショートフィルムの中からショートフィルムトリップto スーダン&ウガンダということで、スーダン、ウガンダが舞台の2作品を上映してまいります。さて、この上映中、このイベントの開催中なんですが、YouTube のコメント欄で皆さんからの質問を募集しております。ぜひ、スーダンのこと、ウガンダのことに関することで何か聞きたいことなどありましたら、どしどしお寄せいただきたいと思います。その集まった質問なんですが、先ほど西典さんからも、ご紹介がありました。スーダン出身の JICA 研修員、サルマ・アブトゥル・ラハマン・アダム・バハットさん、そしてウガンダ出身の JICA 研究員、アデュレ・ケファさん、このお二人にこの質問に答えていただくことになっています。そんなお二人をぜひ、こちらにお招きしたいと思います。So, サルマさん、アデュレさん、please turn on the camera and unmute, please. Hello, Saruma-san, Adila-san. Hi. Welcome to the event. Thank you very much for participating. Thank you. Hi. So Thank first you. of all, I'd like you to introduce yourself before we, present the film. Can Salma-san start with your introduction? Okay. Hi, everyone. I'm Salma Abdurrahman Bakhat. I'm from Sudan. Now I study I'm a master's student in Yokohama National University in Public Policy and Governance. はい、ソルマさんは、スーダン出身の、JICA の研修員で、大学院でですね、公共政策学を勉強していらっしゃいます。皆さんよろしくお願いしますということです。そして、アンテラさん、please. Hi, everyone. Thank you very much. My name is Adule Kefa. I come from Uganda, and I'm also a student from Yokohama National University, and I'm a second-year student right now. Thank you very much. はい、同じくですね、JICA の研究員としてアデレさんも日本に留学生として来ています横浜国際大学、お二人ともそうですね、同じくパブリックポリシーです。公共政策学を勉強しています。日本に来て2年半という、ことなんですよね、ありがとうございます。Thank you very much for your introduce. Thank you. So, I'd like to, invite you again after the presentation of the two films, and maybe, we have a little like a questions for you guys. So please, stick with us until the end. Thank you. Okay, thank you. はい、それでは最後までどうぞよろしくお願いいたします。今日はですね、この後2つのフィルムを皆さんにご覧いただいた後、アドレさん、そして、サルマさんに皆さんの質問にも答えていただきながら、理解を深めていただきたいと思います。それでは早速ショートフィルム2本を上映してまいりたいと思います。これからご覧いただく作品について少し触れていきたいと思いますが、まず1作品目は祖母アルシットです。これはスーダンの綿農家の15歳の女の子が主人公のショートフィルムで恋愛、結婚観を描いた作品となっています。そしてもう一作品はこちらです。国外退去まで90日。1972年、ウガンダ政府によって行われたアジア系移民追放政策に関するドキュメンタリー作品です。ウガンダでのアジア系移民の歴史と追放政策によって難民となってしまった人々の苦闘を描いた作品です。
さあ今日は皆さんご覧いただいた、ムービー、ショートフィルムについてぜひコメント欄にいろいろとお寄せいただきたいと思います。そのフィルムについてももちろんですが、スーダン、ウガンダについて気になったことなどなどコメントでぜひお寄せいただければイベントの中でシェアしていきたいと思います。さあそれでは皆さん、早速フィルムをご覧いただきたいと思います。祖母アルシット、そして国外退去まで90日、続けてどうぞご覧ください。さて、皆さんには祖母アルシット、そして国外退去まで90日という、ウガンダとそしてスーダンを、題材にした、ショートフィルムを2つ続けてご覧いただきました。おそらく歴史的にもそして文化的にもものすごく色濃くそれぞれの国の背景が映し出されているそんな、フィルム2本だったんじゃないかなと思います。少し皆さんからもねメッセージもいただいておりますけれども、質問なども含めてぜひ先ほどご登場いただきましたお二人に改めてご登場いただいて、いろんなお話、皆さんの質問ももちろんのことなんですけれども、改めてスーダンそしてウガンダっていう国がいてどういうところなのかというお話や、また、先ほど登場していたお二人がどんな経緯でね日本に来たのかなどなどちょっとまた深掘りしてお話を伺うことができればなと思っております。So, Salma-san, Adele-san, please come back online. Welcome back. Thank you. Thank you. Thank you for coming back. So we had two different films. One's very, deeply shown the culture of the country, maybe, and the other there's something about the history that was very, deeply shown to the Japanese people. So where we have one question still, but maybe we can start with asking you more about your background as well, like because what made you come to Japan, and the things you found out the culture in Japan. Is that okay? Okay. But before that, I would like to ask after you watching this film, how did you think? Salma-san. Okay. This film, I'll say, or this film was directed by Suzannah Mirghani. Talk about maybe the last period of Sudanese culture. At that time, the grandmom, when she gave her views, that means this is the order that they must do or work on this order. At that time, also the girls, they didn't have any view or they can't choose anything, even in marriage. But at the last years or at the last 40 years, or maybe more than that, more than 50 years, because actually the education revolution in my home country, in Sudan, it starts from 1907. All of the women now and the girls, they are educated and high educated. They also before 50 or 40 years, they start to ask the girls if when the men come to ask for marry, they ask her about her views. If she agree, they will continue the process of marriage. And if she refuse, they will refuse. Her parents, they refuse also. Mm-hmm. And also now the women in Sudan, also they are educated and high educated. You can find the women now in the different jobs, as they work as a doctor, teacher, engineer, announcer, novelist, minister of ministries, in different jobs in my home country.
So you mean that it's last 14 years and 15 years in Sudan? Yes, maybe before that time even. Yes, because now all the girls they have views. You can decide to study in Sudan or outside of Sudan. Also in my case, my family they encourage me to study also outside of Sudan, and this is for me the third country. Before I came here to Japan, I went to Netherlands and Tunisia to study some courses in local governance, and also my parents they encouraged me to study. Okay, so the movie just we have seen is like how many years ago? Basically. The women's Yeah. You mean the women's on the film or? Yeah, on the film. On the film, that girl's it's 15 years. That girl's Nafisa. When I watched this film, I feel this girl's she has inside conflict between she wants to live in the village with her friends and her parents alike and her grandmom, and also at the same time she wants a new life. She wants to go. She wants to wear maybe different clothes. She wants to travel and like that. But unfortunately, at that time, maybe this film talk about, which was talk about at that time, the girls they didn't ask her about her view of the men who will marry, if she agree or not, or if she want to marry him or not. At that time, they take her decide behalf of her. But now the situation was so different. They asked the girl about everything. All the families in Sudan, they encourage the girls to study and to take the education. Okay. Yes. Okay. 今ね、お伺いしたんですけれども、サルマさん、映画の中の、女の子が、なかなかその自由な結婚っていうのをできない状況の中で、これ、大体どれぐらい前の話からどれぐらい最近までそういうふうな状況で、現在はどうなのかっていう話をね、今少ししてくださっていたんですけれども、おそらく映画の中に出てくる、おばあさんのね、言ってみればその長老の考えが、全てっていうような感じの中で、けど本当に15年前、それよりも以上前、ぐらい、そういうことが当たり前ではあったんですけれども、今のそのスーダンの状況で考えると、もういろんな人がすごく教育を、しっかりと受けているような、本当に海外スタンダードで受けているような今時代になってきていて、でもちろんそのサルマさん自身も自身がどこで勉強したいかっていうのを選べるような今時代になっていて、で、そうですね、1997年ぐらいからですかね、どんどんそういうふうな、その国の中での女性の在り方とか、若い人たちの在り方っていうのが変わっていったということなんですよね。ただその映画の中での、女の子、彼女の、あの時代っていうのはちょうど私たちももっとこういうふうにやりたい、外に出たいっていう、そういう過渡期であったんじゃないかっていうようなお話でした。Okay, thank you very much, Salma-san. Okay, thank you. Thank you. So now I'd like to ask Adela-san. So that was a very historical documentary movie that we have seen. Maybe you have heard that kind of things from your, parents or like grandparents and stuff. How did you see the film? Oh yeah, thank you very much. Incidentally, I come from the region where President Idi Amin actually came from. That is the northwestern part of Uganda. And stories related to this history are very vivid in the minds of many Ugandans, just as we have learned today. And you realize that the perception or the thinking of the people is somehow like the opposite of sometimes what is, shared officially.
the point here that I want to mention, just like in the film, is that the Asian community who were living in Uganda by that time were already growing economically very powerful. I think we can remember in the film that's what was mentioned. And also the idea of Africanization was also very strong. And also, together with that, the element that, Uganda had just come out of independence in 1962. So around 8-9 years after the independence. So these were all very vivid, situations which eventually made the people who were advising Idi Amin to think that probably the power vacuum after the colonialists left the country, the Indians are likely to also come over and take over the political positions. So in that way, they needed to assert their position in a way to push the Asian Ugandans a little bit on the side. And this has not been very much spoken about, in the political sense. Much of it has been shown as economic sense, but in the political terms, it has not been reflected very widely. So I think to share with you, this is the understanding of the people who speak to us, because also down in my country, I interact very much. I work in the local government, so I interact with the local community, all the people. Sometimes in meetings, they share this. Some of them were in the military that time, and sometimes they also express their dissatisfaction about the information that comes up that, the military were mistreating the people. But also, given that the Asian Indians, or the Asian Ugandans, by that time who were economically powerful, they were educated, and that means they were able to, assert their position whenever they meet the military people. For example, on the roadblock, so they would give their own view in a very assertive way, which was not very welcome because most of the military people at that time were actually uneducated. They were seeing this as a kind of order, which is unwelcome by the soldiers. So they were able to react in a violent way. So sometimes to balance the understanding, it is good that the two sides now we are able to discuss this, because I have the local view of the people down there, but also the official view is also there. So in a way, the military who are uneducated, most of them didn't want to have instructions from any other person other than the people in the military command. So that has been the situation. Sometimes it's not reflected very much. Yeah, thank you very much. ありがとうございます。Thank you very much. You have talked quite a lot of contents, and I'm not very updated with the translation. Maybe I can do a translation by words afterwards with and attached to it. Is that okay? That's okay. Yes, please. 今の本当にたくさんのアトレさんはもともと北東ウガンダの出身で、そういったお話っていうのは今さっきフィルムの中で見たお話っていうのもたくさん過去の先人の人たちからもお話を聞いていて、でその中でそのアジアのインドの方々がどんなふうに経済のためにそのウガンダっていうのの底上げをしてきたかとか、でその後に続くやっぱりその軍との関係性であったりとか、で1962年独立をしてからその後の8年から9年の間に、国がどんなふうに変わってきたのか、そういうお話をね今してくださっていて、少しものすごくコンテンツが多いので、できたらまたちょっとねそのあたりをしっかりとまた訳して、ペーストしていけたらなと思っております。Thank you very much, Salma-san, Adele-san. So maybe we can, because after we saw this movie,
maybe we have we audience have quite a lot of questions about your country now, maybe. So could you just want to tell us something about the Uganda and Sudan? But we have one question is say, what are kind of things people Uganda and Sudan interested in most right now in this generation and now? Salma-san. Hi. Okay. Here's a question from the audience. Okay. In my home country, the recent generation, they are interested, maybe most of them to study outside, to study different language. Because in my home country, our official language is Arabic, and also the official language Arabic, and there is also they speak English, but Arabic is official as our official language. Now they interested to know and to learn different language like Russian, maybe Nihongo and Chinese, also different language, and they are interested to study outside of Sudan also to yes, also to achieve different experience and to learn different language. Okay. 今ね、ウガンダやスーダンで暮らす人たちが今のこのね、今実際にどんなことに一番興味を持っていますかっていうお話を、聞きましたところ、スーダンでは、サルマさん曰く、とにかくその教育、学ぶことに対してものすごく今やはり若い人たちが積極的になっていて、特に語学ですね、スーダンというのはアラビア語を話します。英語も話すんですけれども、その第一外国語として話しているのはアラビア語なんですが、今の若い人たちはいろいろとこうね、その他の言語を話す、他の言語を学ぶことにすごく意欲的になっていて、もちろん日本語もそうですし、中国語などなど、そういった他の言語を話す練習をしたり、あと海外に勉強に行く、海外に留学するということもすごくみんなのこう、注目を浴びていて、いろんなところにね、皆さん海外に出ていっているのが現状だということです。Thank you. So how about Ajay-san, Uganda? What is most people attract or people are very interested in right now? Yeah, I noticed that many young people are interested in music, in cultural performances. Actually, it's a very widespread activity across the country. Music festivals, people participate very, very widely. But also that goes together with the many cultural activities. There are a number of cultural practices that some time back people were already forgetting about, but now the young people are more interested in the culture, which includes music. Together with that, the young people are interested in trade. You know, our country is bordering South Sudan in the Democratic Republic of Congo. And so there's a lot of trade activities that go into that area. And the local people are interested in trade. Even across the whole country, there's the East African community, which is also a very good ground for the Ugandan people and all the East African people to engage in trade. So those are the most important things that I see the young people are interested in lately. Okay, I'm just curious that when it comes to the music, a lot of people into music from outside Africa, or people very interested in African music still? Yeah, usually it is a mix because the young people sometimes they like the foreign culture very much, but they also produce their own music, the local Ugandan music, which is African in nature. I mean, the beats are a little bit different from when the Western or the other regions. So it's a kind of like mixed type of music. Yeah.
ウガンダのね、今お話、今何に注目してますかっていうお話だったんですけれども、今若い子たちは特にパフォーマンス、エンターテインメントの中でも音楽っていうものにね、ものすごく興味を持っている人が多いそうです。昔に比べて、その音楽のフェスティバル、音楽祭、いわゆる日本でもあるような音楽祭、ミュージックフェスティバルなんかを結構数多くしていて、で、もともとのそのアフリカの音楽っていうようなものもあるんですけれども、海外の音楽をいろいろと取り入れて、もう本当にね、その海外の音楽、アフリカの音楽、もうそれを融合したような音楽なんかも皆さんすごく聴いてらっしゃるそうで、あともう一つは、貿易のことですね。若い人たちがすごく興味を持っている、近隣の、いわゆる国々、コンゴだったりとかいろんなところでのそういったアフリカを、中心としたその貿易についてすごく今の若い人たちが、興味を示しているということです。Thank you very much. Thank you. So, そろそろね、お時間になろうとしているんですけれども、ちょっとね、どんなことを聞き忘れていたかなと思ってね、今考えていますけれども、はい。まだね、質問できるということですね。はい。So, maybe I want to ask you some question about the things that you surprised about when you are living in Japan or when you just came to Japan, because we want to know the the different cultures between here and in your country. Salma-san. So Hi. you've been in Japan for still 1 year? まだ1年ですかね。 Yes. Okay. Actually, after 1 month, I will complete 1 year here in Japan. Oh, so after 1 month, you're going back? No, I will complete 1 year in Japan. Oh, okay. 1 year. 1 year, yes, in Japan. 1 Because 年 I came here at the last April. ちょうどね、去年の4月に来たので、1年が経とうとしているんですけれども、Yes. So is there anything like you found really interested, about the difference between Japan and your country? For me, because it is according to the culture of Sudanese culture. For me, at the first days, I find it strange why the people here they didn't shake hand when they meet the others. Because in my home country, at any time when you meet anyone, we will shake hand and say Assalamu alaikum. And here is different. There is no shake hand, only the greetings, kompanwa or konnichiwa, and like that. For me, at the first time, I feel this is different for me. And after that, I respect this the different of culture. Yes. And also, if you came to my home country, I think it's fine. This things is strange because all of the people they shake on hand when they want to say greetings. Yes. 一番ね、日本に来てびっくりしたのが、日本人は挨拶をするときに握手を全くしないっていうね、ことを、サルマさんは感じてらっしゃるみたいなんですけど、日本人はこう、ね、お辞儀をしたりとか、そういったところで、こんにちはって挨拶をしたりとかしますけれども、スーダンに来れば、もうみんながこう握手をして、Do you hug also? A lot? What you say? Hug a lot? No hug. No hug. Only yes. Just Only shake hand. Yes. Only. And sometimes okay. yes. And also I love here in Japan, and I feel comfortable. I love how all of the people they respect the others. They respect the foreigners also. For me, this is comfortable things. When I came here, after some days, I feel that. I didn't miss maybe my family so much because I feel I'm comfortable here. Yes. Thank you Yes. to hear that. Yeah, thank you. Yeah. その握手とかそういう、カルチャーの違いももちろん感じるんですけれども、それ以外にやっぱりこう日本に来て本当に、接してくれる人たちが本当に親切で、本来だったらね、そのホームシックとかになるところもそうやって日本人の皆さんに本当によくしてくれて、その相手に対するすごく敬意のある、そういった国だっていうのを感じたそうです。
Also, I forget to tell something. Also, one of the factors that make me comfortable here in Japan, all the people, they love to help the foreigners also, because at the first days when I want to go to any place, I didn't know the place. I know the name only. When I ask everyone to tell me where is this place, they didn't tell me you can go by this way and this way. Actually, they go with me at that place. Wow. Yes, that's I do that too. yes, so comfortable, yes, and so happy to live in here in Japan, in this community, and those and the Japanese people. 本当に日本人のいいところいっぱいこう感じたことはいっぱいあるんですけれども、例えば道案内をね、してほしいというか、すごく迷っている時にただ道を教えてくれるだけじゃなくって、本当に実際にそこまで近くまで連れてってくれたりとか、そういったところで日本人の、優しさとかを感じていて、日本ってすごいなというふうに思われるそうです。Thank you. Thank you so much. So, Adele-san, is there any surprising thing that you felt when you are, while you're living in Japan? Yeah, sure. The time I came, actually, I had a lot of surprises, mostly related to food. My country is a landlocked country, as much as we have River Nile crossing through the country, but we do not have a lot of seafood. So at the time I came, indeed, the seafood was very surprising to me, but I've learned to, enjoy the seafood. I think the next time I finish my graduation, I go home, I'll really feel out of place because I'll be missing the seafood again. Oh, okay. Yeah. I know that you have a lot of fresh fruits and vegetables in your country, but not many seafoods. Yeah. なんかね、やっぱり食べるものですごく、アデルさんは日本に来てね、自分のその母国にないものを感じていて、ウガンダっていうのはものすごくね自然が豊かでフルーツとかあと、野菜とかもとっても豊富な国なんですけれども、唯一やっぱり日本にあってないものがやっぱりシーフードの豊かさ、海鮮の豊かさだそうで、そういうものがね、もうすぐしたら実は3月に卒業して、もうウガンダに帰ってしまうそうなんですけれども、すごくそういうところが恋しくなるだろうなっていうお話でした。What was the best seafood, dish that you experienced in Japan? I like shrimp. Shrimp? Yep. How do you like to cook that? Usually I buy it from the supermarket, so I don't prepare it myself. Oh, okay. So maybe like a boiled and stuff like that. Boiled, yeah. Boiled, ね、本当にエビとかも本当に美味しいものがたくさん売ってて、もう湯がいたものをねスーパーですぐ買って食べれる美味しいよっていうね方です。Thank you very much. We have almost covered the question. Shall we go for another question? We have another one. Maybe just a quick answer for this. Because we have seen a short film with the audience today, there is one question. Is there a lot of a movie people watching in Sudan or Uganda? How about in Sudan? どうでしょう？スーダン、ウガンダではよく映画を見ますか？という質問をいただきました。Sorry, the question again about the short film in my home country. Yeah, do you see a lot of movies and people enjoy films or is there original movies and stuff in Sudan? Yes, there is a Sudanese movies and Sudanese long movies also. We have Sudanese drama and also there is a movie on the radio. Yes, on the radio. A long series drama on the radio for this one for listening, and also all the people on the rural area in Sudan, they love radio so much because to attend this series of long drama or long movie
And all of the people, they attend the short films and the movie, and they love drama. We have also theater in the cultural in Omdurman city. This is a big theater. All of the people also they love drama and they attend. Okay. Yes. Thank you. 今ね、スーダンの話聞いてると、もちろん映画も見ますし、すごくスーダンのオリジナルの映画もありますし、あとドラマが結構ね、皆さん好きでよく見られるそうです。あと、ちょっとラジオとかでオーディオでドラマを聞くようなこともとてもなんか皆さん楽しまれるそうですね。街にも結構そういったシアターもあるそうです。So, Adele-san, how about in Uganda? Yeah, equally in Uganda, there are local movies that have been prepared. But personally, I've not been following movies so much, but I usually see my family members attending a series of movies on the national TV. And also, they also stream sometimes to international Bollywood. Bollywood. Bollywood, yeah. So it's also another commonly watched movies across the country in Uganda. もちろんね、そういったウガンダで制作しているローカルのムービーもたくさんあるんですけれども、個人的にその辺はそんなに見ないけれども、やっぱりその海外のね、映画とかも、家族とかも含めてよく見ます。ボリウッドの映画を見たりとか、あと海外のね、作っている、インターナショナルな映画をよく見るということです。結構そのあたりはね、日本もよく似ているんじゃないかなと思います。Thank you very much, Salma-san, Adile-san. We're kind of like running out of time. It's over the time. So to wrap up this event, I'd like you to send the audience a very short, concluding message. Is that okay? Okay. Salma-san, please. For me, my message for the audience, I would like to invite them to visit my home country, Sudan. Sudan is a very beautiful country, and to show lively how the different tribes and different people, all of them, they live in peace and in unity society in Sudan. 今日はね、こういったイベントに参加させていただいてありがとうございます。こうやってね、フィルムを見て、ぜひスーダンにも遊びに行こうと思ってもらえたら嬉しいです。本当に美しい国ですし、今は本当にその平和の中でみんなが暮らそうというようなことをみんな思いながら暮らしています。今日はありがとうございますということです。Thank you very much. Adele-san. Yes, thank you. To our audience, I would say that they're also welcome to Uganda and Africa, East Africa. Just Rebecca-san, like you mentioned, there are a lot of fresh fruit in Uganda, and also wild animals. You'll be able to watch them live: the elephants, the lions, the crocs, and all types of animals. When you come to Uganda, you'll be able to see that. Otherwise, I'm very, very excited and thankful to you for the opportunity of sharing this evening together. Thank you very much. Thank you very much. こういった機会を設けてくれてありがとうございます。同じくですね、ぜひウガンダという、ね、国をもっと知ってもらいたいなと思います。先ほども話に出ましたが、本当に自然が豊かで、美味しい、野菜だったりとか、果物が豊富に取れる、本当に豊かなところで、あとそのワイルド、もうその自然の中でね共存するその動物が本当にたくさんいて、もちろんゾウとかライオンとかね、いろんな動物を見ることのできる本当に自然豊かな場所なので、ぜひ興味を持ってよかったら来てもらえたら嬉しいですということです。ありがとうございます。Thank you very much. So, enjoy the rest of your stay in Japan.Maybe Salma-san has a little more, and Adele-san maybe another few months in Japan? Only weeks. About a week. Okay, fully enjoy the rest of your stay.
Okay, thank you. Okay. サラマさんはね、まだ日本に滞在期間ありますけれども、アドレさんはもうあと数週間で、ウガンダに帰られるということで、ぜひね、日本の最後の、生活、ライフを、本当にライフスタイルを楽しんでもらいたいと思います。So thank you very much. And just wait for a moment. I'm going to wrap up the event. さあ、時間はですね、早いものでもあっという間にね、過ぎてしまいました。皆さん、ちょっとね、時間がオーバーしてしまいましたけれども、本当にご覧いただきましてありがとうございます。このショートフィルムを通して、スーダンとウガンダのリアルを皆さん少しでも知ってもらえたら、嬉しいです。また出演いただいたゲストの皆さんもありがとうございました。最後に改めてのアナウンスですが、YouTube の概要欄にアンケートフォームをご用意しています。ぜひアンケートのご協力をお願いいたします。それではですね、西野入さんにも最後ご登場いただきたいと思います。西野入さん。はい。今日は本当に素晴らしい機会を設けてくださってありがとうございました。こちらこそありがとうございました。本当にね、この、ショートフィルムをご覧になった皆さん、このイベントをご覧になった皆さんが少しでもね、スーダン、ウガンダという国を身近に感じていただけたら幸いかと思います。それでは皆さん、お時間となりましたので、ここで手を振ってお別れにしたいと思います。So we goodbye to the audience with waving hands and like to see you again soon. See you next time. Bye bye.